Allahu, podaj dosta onom komi je skraćen mal, siromahu koji dođe s istinom na dželel prag. Grijeh je njegov, grijeh veliki, oprosti mu, ja Rabi. On je jadan i griješan, rob ponizni, rob tebi. On griješi, zaboravlja, u gafletu podasta, a ti daješ veliko dobro i poslije oprosta. Gospodaru, griješi moji, nakupljeni kao prah, oprosti mi sve mogući, još povećaj, oproštaj. Rabbi, podaj svako dobro, davalac i plemeni, daj mi što mi duša žudi, na put me uputiti. Daj nam snage, ti nas spasi, oček strahujemo mi. Gospodaru, kad si sudac, tvoj pozivač je Džibril.